Niam Mov. Tsum tsum, tau lawm, tsis txhob hawm. Koj puas ua li cas na los? Kuv twb tsis ua li cas, koj tsis txhob txhawj nawb. Tseem hais dab tsi li koj thiab? Ua li cas koj thiaj tuaj ntawm no ib leeg no? Ua cas yuav muaj peev xwm ua luaj? Koj puas paub hais tias kuv no txhawj koj npaum li cas? Tsis txhob ua li no ib zaug ntxiv li lawm na. Kuv ib txwm hais rau koj hais tias tsis txhob tuaj ntawm no ib leeg no ne. Twb yog kuv tuaj coj nkauj ua si, tab sis dej cia li muab kuv ntas los rau tim no lawm xwb. Tus dej hiav txwv nyob ntawm no ntag los? Nws ntas koj tuaj rau ntawm no. Yog. Cia ua li no, tsam no kuv sab sab lawm thiab, los peb kav tsij mus tsev, kuv yuav rov mus so. Ua li no mas yog txhob txwm xwb. Yog sab lawm no ces kav tsij los mus, qhov chaw no txaus ntshai heev li, tsis paub nyob tsam muaj dab tsi phem. Tub txib, kav tsij tsuag tsuag los mus nquam nkoj, tsuag tsuag mas. Ua cas tseem sawv tus niag txhav ntees li koj? เหมือนเป็นพรหมลิขิต ที่ขีดชีวิตให้เราสองคนชิดใกล้ เหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่ในวันนี้สองใจได้มาผูกพัน Yog vim li cas xyoo no nej ho sau se tau tsawg tshaj ib nrab ntawm tsaib no lawm? Nyob rau xyoo no muaj teeb meem loj lawm. Yog vim li cas lawm? Koj sim qhia los rau kuv soj. Vim hais tias tau ob peb xyoos no ntuj cia li tsis los nag li, ua rau tom roob hauv pes qhua niam txiv laj mej pej xeem thiaj ua tsis tau noj tau haus li ntawd. Yog li ntawd peb thiaj sau se ntawm pej xeem tau tsawg zus tsawg zus los li lawm xwb. Xyoo tom ntej no tseem yuav tau tsawg tshaj. Yog li ntawd, txog kuv lub sij hawm lawm, peb yuav tsum tau mus saib lub nroog Xus Thuam tso, saib seb lawv kev tswj fwm ho zoo li cas tso, txeeb kom tau lub nroog Xus Thuam los ua peb tug. Txhua txhua tus neeg tod peb yuav tsum tau muab tua kom tag. Kev noj haus yuav nyob ywj siab. Txiv, koj hu kuv los no muaj hauj lwm dab tsi ceev txib kuv? Thaj Yaj, koj puas tseem nco tau uas txiv ib txwm hais rau koj, Yaj Xais Thom ib txwm tau ua dab tsi rau peb lawm? Kuv tseem nco tau, kuv yeej tsis hnov qab li. Txiv, koj yuav mus txeeb Yaj Xais Thom los? Txog lub sij hawm lawm, peb yuav tsum tau mus txeeb lub nroog Xus Thuam rov qab los ua peb tug xwb. Kuv tos lub sij hawm no los ntev lawm, kuv maj yuav rawm mus pauj kev tshawj chim. Peb yuav tsis tau ua sai sai tam sim no na, tab sis koj yuav tsum tau mus saib lub nroog Xus Thuam ua ntej tso. Qhov tseem ceeb yuav tsum paub tias lawv cov tub rog npaum li cas tso. Yog li kuv yuav tsum mus thaum twg? Khemelas tau xa xov tuaj hais tias nws yuav tso nws tus tub tuaj saib xyuas niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv peb lub nroog no, kam noj kev haus. Qhov tshwj xeeb yog peb cov tub rog nyob rau hauv Xus Thuam no. Ua li nej txhua tus ne ho pom zoo li cas thiab? Me Yaus xav hais tias nws tuaj xyuas zaum no yuav tsis yog tuaj zoo, vim hais tias yav tag los lawm Khemelas ib txwm tuaj ua rog rau peb nroog Yaj Xais Thom. Yav tag los lawv raug peb tua puas tsuaj, lawv tsis muaj peev xwm tuaj tua peb ntxiv lawm. Li ko los yog, txawm hais tias lub sij hawm tam sim no nws tus tub yuav tuaj xyuas peb ntawm no los tsis ua li cas. Txawm nws yuav tuaj soj ntsuam dab tsi los kav liam, peb yuav tsum tau txais tos nws kom zoo li neeg ib zej ib zog. Lub sij hawm no peb yuav tsum tau nthuav peb tej txuj ci kom lawv paub thiab lawv pom hais tias peb khov npaum li cas. Yog hais tias Khemelas lawv xav ua phem rau peb, ntshai lawv yuav tau rov qab mus xav zoo zoo ob peb lwm tso. Tus tub tshab ntawd nws tuaj qhia hais tias muaj ib tug tub nom nyob rau hauv lub zos Khemelas, nws tus kheej yuav tuaj Saib peb cov tub rog nyob rau lub hlis tom ntej no, kuv xav hais tias wb yuav tsum tau npaj tos nws. Tus tub nom no puas zoo nraug na? Niam yeej tsis tau pom dua li, tab sis nws yog ib tug tub nom diam, yeej yuav tsum zoo raws nws lub meej mom. Kuv xav kom koj yuav tsum tos txais ua zoo zoo rau nws na. Kuv niam, koj yuav tsum nco hais tias kuv lub hnub nyoog twb tsis tau muaj 20 xyoo, kuv yuav mus ntsib tsis tau cov tub nom. Ua me ntxhais, kuv tsis pom yuav muaj dab tsi txawv txav kiag li. Tej lub sij hawm yuav mus ntsib nyob rau nraum zoov los kuj tsis paub, los yog koj yuav tsis ua ib tug ntxhais zoo rau koj txiv lub meej mom. Tiag tiag li los? Yog li ntawd kuv mas npaj txais tos nws kom zoo tshaj plaws nyob rau peb lub vaj loog no. Ua li os kuv niam, koj yuav xav kom kuv ua dab tsi rau koj los kuv mam ua kom tag nrho rau koj tib si. Hnub no koj ua tau hauj lwm zoo kawg nkaus li. Thov kom koj tsuas ua tau zoo li no mus xwb. Ua tsaug ntau. Sawv daws npaj dai, tus xib fwb kom xib ncaj. Ua li. Tsa tais. Pub nej so ntawm no 5 feeb xwb, tom qab ntawd peb yuav khiav dua. Nej hnov lawm los? Ua li cas, sab heev los? Tsis muaj zoo, kuv yuav khiav sab tag npaum li no li os. Lub caij no yuav tau kawm hnyav me ntsis vim rau qhov muaj ib tug tub nom nyob lwm lub zos yuav tuaj saib peb. Tub huab tais, koj puas ua li cas? Tsis, kuv tsis ua li cas. Thaum kuv nyob rau tom vaj loog, kuv yeej tsis tau tawm mus khiav li no li, tsuas yog niaj hnub kawm ntawv xwb. Kawm nkawd hauj lwm nyob los yeej tsis tau ua ib txog li thiab. Tiam sis nyob rau hnub no thiab txij no yav tom ntej kuv xav mas ntshe kuv lub neej yuav pov ntau yam heev li, yuav tsis zoo li thaum nyob tom vaj loog yuav tsum tau peem yus tus kheej lawm xwb. Tiam sis koj muaj neeg saib zoo dua li tsis muaj puas yog? Yog hais tias pheej muaj li ntawd tas li, kuv kuj dhuav lawm thiab. Nyob rau ntawm no yog ib qho nyob tau kaj siab lug. Tsam no koj mam paub hais tias nyob tom vaj loog huab tais tau ntseg. Hej, koj na, kuv twb hais rau koj tas lawm ne A Nus Thais, yuav tsum nco ntsoov hais tias wb ob leeg yog phooj ywg zoo ib yam. Koj na, tsis txhob ntshai nyob rau hauv tsev kho mob no lawm. Koj yuav tsis ua li cas, yuav tsum zoo xwb. Yeej yuav tsis zoo kiag li os. Kws kho mob hais tias cov tshuaj coj los pab kuv no nws kim heev li. Kuv yog ib tug neeg txom nyem, tsis muaj nyiaj yuav los yuav tshuaj los pab kuv tus kheej kiag li. Yog li no ces tuag zoo dua. Me ntxhais, los, tshuav ntau tus wb mus saib lawv sab nraud. Kuv niam, kuv thov pab tus viv ncaus no puas tau nab los? Ua li los tau kawg. Tsis txhob txhawj txog cov tshuaj kho koj lawm nawb. Txij no mus ces ua siab ntev nws yeej yuav zoo xwb. Yog hnub twg koj zoo koj tuaj nrog peb nyob tom vaj loog los tau na. Ua tsaug ntau ntau. Lwm zaus koj yuav ua ib yam dab tsi